to ći nowi susodźa? Nochcemoj wotnowa započeć? Wupada, jako bychu tu tež hokej hrali. Cool. To je Ženo, naš nowy hrajer. Ženo, to klinči kaž jutrowny zajac. Tebi budźe směće zajěć. To je Ženo, naš nowy hrajer. Ženo, to klinči kaž jutrowny zajac. Tebi budźe směće zajěć. Što da ty činiš? Chwataj a běda, zo mje blamuješ. Wón drje je so ze smykačemi na nohomoj narodźił. Wow, štó da to je? Trjechi, je jara zahe započał. Jeho mać je jemu wšitko nawučiła. To ničo njebě. Ja wam to raz pokazam. Dajće mi něco! Tón nowy je lěpši hač ty, dyrbiš so polěpšić. Spěšniš so, sym prajił, spěšniš so! Hej, žane wobjimanja. Přichodna hra je kwalifikacija za PW. Brawo! Halo, to su swětowe mišterstwa. Halo, Majko, to je mój syn Juri. To njejsu liški, to su gorile. Synchronizacija je so započała. Poskaj, hóńče, to je twoje mustwo, ty sy kapitan. Dyrbiš jim nawučić, dyrbiš sćěhować. Rozumiš? Hej! Kóliček! Haha, lubi ludźo! Casting je zaběžał. Twoja mać ći njeje nawučiła tak hrać. Zwotkel da chceš wědźeć, što je mi nawučiła? Njejsy tu był! Ale nětko tu sym. Žano! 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 Hólcy, to je naša móžnosć dopokazać, zo smy sej zasłužili tu być. Dyrbiš zhonić, mój syno. Sporty! Da! Sporty! Da! W kooperaciji SAEK Budyšin. Tu so dopokaza, z čeho smy činjeni. Dajće wšo. A jeli budźe to jenož jedna hra, potom budźe to hra, kotruž ženje njezabudu. A při wšěm, mějće wjeselo. PW, naš nowy synchrofilm. Nadźijomnje bórze tež na twojej wobrazowce.